Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла массеран вайн тахана. Суьйре дика йойла массеран вайн тахана. Суьйре дика йойла массеран вайн тахана. Вайн тахана 24-гӀа оханан бетта, 2022-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву. Шуна кӀорда вина, ца вина. Ша вега марша вогӀийла, суьйре дика йойла массеран. Дени хьо вогӀийла марша, ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Марша догӀийла шадерш. Итак, вайна 6 даьлла, 17 сахьт 1 минот даьлла, немцойн хан 19 сахьт 1 минот, жахара хиъна ца яьлла вайна. Марша догӀийла шадерш. ТӀаккха вай хьалгуллушехь, ас вайна юха Украинехь долу хьала, иза чӀогӀа вайна соьга хаьттича важно хӀума ду, деза хӀума ду вайна, мехала хӀума ду вайна иза, тӀаккха и мехала ду и вайна, амма и дац шуна, и ша вега вай доттагӀа ву, и ша вега вайца дика ву бохург. Селхана пресс-конференци ю Зеленскийчун йоьдуш, цу Зеленскийга хьоьжуш Ӏаш. Цо шайна динарг вообще дина дац боху. Цабезам бу-кх цуьнга, соьга хаьттича, нохчашка цабезам бу цуьнан. Бехк бац, бакъдерг дийцича, цхьацца вай бехк бу цу хӀуманна тӀехь. Вай, ну, вай бехк бац Зеленскийчунна хьалха вай цуьнан цабезам хили, иштта. Но вай цхьацца долу лелош долу хӀума шайна, жуьгти ма вуй Зеленский, тӀаккха жуьгташна хӀинца цхьа бахьана доцуш, брос йи Палестинехь, цхьа маьждиг чу бовла, маьждиг хьадоккхуш ду, ламаз ца дойту, хӀун ду а ца хаьа, мича хӀун дуьйцу а ца хаьа, дин доккхуш бац, церан полици ю, Москвахь маьждиг чохь чу а гӀой, бусалбачу наха шайн луъург делла, муьлхачу хенахь дуй, маьждиг дӀакъовлар ду, жӀаьлеш царна чу а баьккхина, проверка а йийр ю, взрывчатое вещество ю, яций, хӀарий, важий аьлла. Маьждиг чохь, Москвахь маьждиг чохь камераш ю, видеокамераш, массанхьа йоккхуш. Чу йогӀулаг, араволаг фиксировать веш, ламаз деш Ӏаш, хьуна тӀехьаьжча, ниса камера ю, Павелецкий маьждигехь а ю, вукху маьждигехь а ю. Хьалха ма яра, хӀинца ю яц цара, хӀинца къайлаха йоьккхина хир ю, цу хьалха га а гуш, гайчу йоьккхина яра церан. ТӀаккха цара шай махкахь шайна луъург цхьа леладора аьлла, гӀовттий, Израиль, Палестина хьийзаеш ю, ва хӀун а динарг деш вай. Палестина-м цхьа миска къам ма дуй, хьийзадеш ду иза. Массара а хьийзаеш ду иза, хӀунда аьлча хьекъал ца тоьа царна, КГБшник ши карабахана уьш, хӀинца вай санна. ТӀаккха цара шайн ма тов инструмент дина шайн карахь ловзабеш бу уьш. Иза, и хӀума чукхоьссича, и дийца дохку массара заставкаш тӀе: Израиль, Палестина, боьха жуьгтий, враг еврей, хӀун а тӀаккха цхьа суьйли бу вайн. Цу Сосетлинский, цхьа хӀун а динарг бохуш бу-кх цаьрга цкъа а со хьош вац, я церан хьал билгал муьлш бу цхьа гӀонаш йохуш, Африкехь цхьа, короче, аферисташ бу уьш, аферисташ, цу тӀехь бизнесин, динах бизнесин Ӏаш бу нах бу уьш. ТӀаккха юха шайн гӀаьскхашна тӀе болх беш ву аьлла, со тешна ду-кх уьш. Уьш ца хила йиш йоцуш, хьан лелаш долу некъашка хьаьжча. Цкъа и вай хӀинца 2017-чу шарахь цхьана меттехь 100 герга саг вий вай Нохчийчохь. ФСБ-но приказ дира Кадыровара, Аслан Ирисханов бохучу вуй, вукхаьрий, вукхаьрий, массара цара байа уьш ФСБ-но задержать бе аьлла. Массарна а хаа хууш, под контролем Кадырова, под контролем, короче, цунна хаа хууш байана. Цхьа я Сосетлинский чу а ца гӀаьтта, я цхьа хӀума ца эла, я вай ай ца дии, я вай дийца ца дийца и. Сулейман Гезмахмаев цу юкъахь и гина волу хьа а веана, цо йоккха заявлени делла, массо а агӀо айдина дийча, Новую газету и нана йоккха статья иза. Иза ца айди, я Сосетлинский чаьрца кхуза безопасность арахь берш буьйцас. Цара ца айди, Нохчийчохь а ца дийца, я кхуза Европехь а ца дийца. Суна-м ца хаьа, вай хӀун дан гӀерташ ду нохчий? Вай сенга кхача гӀерташ ду? ТӀаккха и Зеленский президент еврей ма вуй. Цхьа, ну, 99% уверен ву-кх со, цу Палестинчу акха лелош кхеран КГБшникаш ма буй уьш. Суна чул а дика гӀазкхи мотт хаийтийша аьлла, гӀазкхи мотт хууш бу и палестинский хьалхабевлла руководителаш. Уьш Россия Ӏамош бу, Патриса Лумумба, и Дружбы народа, университет имени Дружбы народов йолу Москва, цигахь обучать беш бу, цигахь кечбеш бу. Кечйина бу совет Ӏедал долуш дуьйна. Йо, и вай нохчий дуккха гулбелла, эзаршкахь гулбелла шуна кегий нах. Ца хуучунна а хаийта боху шуна, бӀешкахь, эзаршкахь бу шуна. Дуккха нохчий бу, тӀемаш бан кийча бу, тӀемаш бийр болуш бу Украина. Бан беза, ца беза, это другой вопрос. Ма бе эр дац вай ваханчуьнга, дӀакхаьчча ваьллачуьнга. Амма дийна висар, иза цхьа хӀума тӀехь ду шуна, хӀунда аьлча шу дала а делла, шу дӀадойлуш тхуна, вай нохчий къоман боху ду, за вайна цунах уьш пайда бац шуна. Цигахь обычно вай молодёжь, религиозная риторика и религиозная хӀума тӀехь жуьгтий главный враг ма вуй вайна хьаюьйцуш йолу керла дин тӀехь. И самое главное, хадийш тӀехь пайхамарс жуьгтий бӀаьрса долуш волу, жуьгтий кхаба а кхобуш, юха пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, и веллачул тӀаьхьа цу жуьгтичо мила вара суна яа хӀума кхехарг, ша ву а ца олуш, яа хӀума кхоьхуш цунна. Йо, и веллачул тӀаьхьа иштта мила вара яа хӀума ма ца яхь шена аьлла хаьттича жуьгтичо, иштта хьуна яа хӀума кхехарг Мухьаммад пайхамар вара аьлча, велха а вилхина, дин тӀе а эцна бохуш, цхьа хӀума ду-кх вайна хезна. Ша валлалца бохург ду-кх и цу хадисо, цу жуьгтичунна хӀума ца дина-кх цо, хӀума ца дара суна, кхаьбба-кх цо и, шена ле а луьйш ша. И пайхамар вац цо, иза вац бохуш, самозванец ву бохуш цо, цунна хӀумаш дуьйцуш ша. Ша хӀума доцуш. А вайна ша волу жуьгти мостагӀа ву, ша волу жуьгти мостагӀа ву бохуш дуьйцу. Юха, ткъа цхьана меттехь бусалбий, керстий, жуьгтий, иудейши. Цхьана зуда, и церан зуда яле мегаш ю, там уьш боцучу хенахь яле мегаш яц, типа люди Писания бу бохуш. Шайн цхьа толкованиеш йолуш, спорш, разные школаш, направлениеш йолуш. ХӀума ду-кх цу динехь, йоккха система ма ю дин. А вайна ша волу жуьгти вен веза, вай вуна Иерусалим хьайоккхур ю, вай чу а дон охьаховшур ду. Бохуш, и къамелаш деш, дохуча, ца дохуча. И дийначул тӀаьхьа тӀаккха Зеленскийчо цундела вай багах а ца доккху. Зеленский вуьйцуш ду. Со хӀинца уверенный ву-кх, и цара и хӀуьттаренна, и цигахь дуккха а нохчий буй цу Киевехь, цу Украинехь гулбелла. Молодёжь ю ма хаьий. Цу жуьгти еврейн уьш ца безийтархьама. Цунна, цу Палестинехь цара хӀинца долийна, хӀинца эккхийтина долу и сурт. ДӀадейла иза. Вовшен тӀулгаш кхуьссий. Просто полицейский операция ю. Всё, хӀун динарг ду, сий цӀе ю бохуш. ЧӀогӀа третье кхозлагӀа дуьнен чохь. Просто ойла еш, ас цхьанна а кхин хӀуманна ца боху, просто ойла еш. Третье святыня кхозлагӀа и деза ларалуш маьждиг ду боху. Дала ма, я пайхамарс аьлла, бергала ца хаьа суна мичара ду. Пайхамаре ду моьттуш со, Делера салам хуьлда цунна. Цхьа са бехк боцуш волу, цхьа са саг вала ца валийта. ХӀара ша долу дуьнен чуьра маьждигаш дохийр дара аьлла. Иза кхозлагӀа маьждиг ду. Цу кхозлагӀа маьждиг чохь и важа чӀогӀа даздина спекулировать деш ма буй уьш, вай чувстваш тӀехь, вай деза хетий хууш вайн, даздина дийцан дела. Маьждиг чохь, маьждиг чу волу, Аль-Акса чу волу, маьждиг чохь лелаш бу и палестинчу. ТӀаккха воккха саг ву цаьрга, и хӀумаш ца гойту вайна. Воккха саг ву Ӏарбо. ХӀун дуьйцу аша боху, хӀун дан гӀерташ ду шу, Ӏад тӀе ма лела, харцахьа ма лела. ДӀаяьлла хьо боьха хӀума, хӀун аьлла, мин аьлла, воккха къанвелла саге къамел деш бу, шайн Ӏарбочуьнга. Хьо дӀаяьлла боьха хӀума, иза важа бохуш, кегий нах бу. 20 шо кхаьчча, хьан тӀехь иштта шпана санна цхьа бери амалехь йолуш ма юй, и ци чохь гӀовгӀанаш еш, ишттанаш хир а ю уьш, Путин ву ишттанаш лела ма бой, использовать бо. Хьал вай, ну, вай цӀахь бац, муьлш бохуш, Путине, Ахмат отряд вера церан. Запасной отряд дера, резерв КРА яра иш, иш санна цхьа КРАшникаш ю. Иштта хӀума ду, вай дӀа а хӀоьттина, Зеленскийчо селхана оцу конференцехь ши сахьт сов ю. Зеленскийчо боху, иштта тӀом хилла а бац цхьана меттехь, иштта хӀума гина а дац. Шен нах бийлабе Ӏемма а волуш, чохь дуккха нах гулбеллачу церан самукъадаккхийта бохург хир ду цо, ну, вайна бийлам бац, хӀунда аьлча вай юха дӀататта гӀертача, вай оццул чохь Ӏаш волу цхьана журналисто дош ца олу. ХӀан-хӀа, Зеленский, ахь хӀун дуьйцу лартӀахь вуй хьо, нах бийлеш вара, но хӀинца бийлабан меттиг бац хьуна ца боху цуьнга цхьаммо. Вайна динарг дина дан а дац цхьана метте. Гайнаш этӀа а деш, бер де а дуьйш ненан, нанна хьалха, ю и нана яй а юй, ю и бер хьа а юьйцу цуьнан гай чу дехкан, семаӀашка, например, масала, семаӀашка. Кхин къизаллаш, боьхаллаш лела ца еш йисна а яц. ВорхӀ бер де а дийна, ворхӀ член семьи, баккхий бераш дац, баккхий нах бай а бай, бархӀалгӀа йоӀ 18 шо кхаьчча йолу, 16, 17, 18 шо кхаьчча йолу йоӀ йиста а яьккхина, дена хьалха и ша верг вий а вийна, бархӀ ву я 11 ву хӀинца, биргалла царца. Юха цу йоӀана хьалха дена тӀе бензин доьттина, иза цу семаӀашкахь хилла ду шуна. ТӀе бензин доьттина и да вагийна. А йоӀ шайна йитта дагахь. ЙоӀ церан карара яьлла, цара лаьттина хир яц и, просто цунна гойтуш и сурт. Шен да мара вара шен деца егга. И хӀума вообще, и хӀумаш вай дицдан, и хӀумаш дита, я и лахдан гӀерташ болу нахе и лахдайта йиш я, и Зеленский вала, чӀогӀа дуьнено айвина вуьйцуш вала, вай и дийца дезаш ма дуй. Корректно дийца а деза, дипломатично дийца а деза, асан дийца а ца деза, кхечара дика дийца а деза, ну дийца деза. А вайна и хаа деза, Украинехь болчаьрга а хаа деза. Цу жуьгташна, цу вай нохчашна чул а чӀогӀа шайна хӀума аьлча новкъа догӀу. Вай санна чу ца бовту уьш, сразу буйнаш бой лата а ца гӀерта уьш. Просто шайна чӀикко галочка хӀоттаца, хӀара тхо дезаш вац, хӀара тхан мостагӀа ву. Всё, кхин цунна хӀума дан ца деза шуна. ХӀинца Шендерович ву-кх, Виктор ву, мила ву, Шендерович, нах бийлеш ву. Иза цуьнан алал цхьа жуьгташна аша цунна. Иза Путинан дуьхьал ву шуна, ФСБ дуьхьал вац шуна иза, шайна юкъахь ма юй церан йоккхий системаш. Ну, аша шу хьаьнца далахь, шу Путинан дуьхьал далахь, шу Путиница далахь, шу хьаьнца далахь, аша жуьгташна хӀума олий? Всё, Шендерович шу накъост хир вац. И важа и цхьацца болу блогер шуна магабом ца хаьа суна, цо, видимо, хӀуъа хир дац, уьш ма буй, ваххабисташ буй, жуьгташна луьйш. Но уьш вайна хьалха луьй, а шайна юкъахь ма луьй хир бац уьш. ТӀаккха, ну, вай заставкаш тӀе жуьгташна хӀумаш йитта, жуьгти иштта вуй, жуьгти вуьшта вуй. ГӀаьскхи хӀотта вай уьш. ФСБ хӀотта уьш, шаьш и жуьгти хӀиттеш берш дац, шаьш нах далахь, шайн цхьа жимма а кийрахь дог далахь. ФСБ хӀитта уьш, российский арми хӀотта уьш. Уьш хӀиттабе, Путин хӀоттаве. Уьш хӀоттабан ца баьхьа, уьш хӀоттабан опасно ду. Мегар ду, ну, цхьа хӀума ду, Генеральный штаб Украины, вооружённых сил, Збройных сил Украины, цара вайна поддержка йина, еш бу, тахана официально цара временно оккупированная аьлла шайн сайта тӀехь яздина, цундела доккха баркалла ду цунах, украинский военный бу шуна ас буьйцурш. Церан СБУ-й, церан Ӏедалий дац шуна. Президент хьавогӀу, дӀавуьйту, тӀом беш ерг арми ю. Хаза нехан санна яккхий потеряш ю Россехь, цундела церан потеряш юьйцур ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Тахана 22-гӀа апрель ду вайн, 21 800 герга гӀаьскхи муьжги, муьжгашна юххе хӀиттина яхана йолу буьйху хӀумаш яйъина. 863 танк эккхийтина, бронированный машен 2238 эккхийтина, артиллерийский система 40 эккхийтина, югӀина, РСЗВ бохург, ракетная система залпового огня бохург, 147 югӀина, 169, 179, кема чу даийтина, 154 вертолёт дойна, машенан техника, военный техника, 1557. Корабльш, лодкаш, 8 чу дахийтина. Ю иза бензовозаш йолу, и топливный бакаш, 66 юхийна. БПЛА оперативно-тактического уровня олуш ерш, беспилотный летательный аппарат. 151, 91, 191, 191. Спецтехника 28 юхийна. Ю мобильная система СРБ-4 юхийна. Иштта потеряш ю, Делан къинхетамца. Делан къинхетамца. Иштта яккхий потеряш ю гӀаьскхашен. Иза долалуш бен дац шуна, хӀинца хьайоуьйтуш, мощнейший, кхин хила йиш йоцуш мощнейший техника ю. Генара дуьйна дахь, охьаоцуш бу шуна гӀаьскхий. Шайна хӀун хуьлу ца хууш, шаьш мича кхаьчча ца хууш, охьаоцуш бу шуна гӀаьскхий. Делан къинхетамца. Делан къинхетамца, 155-миллиметровый наш, цхьа хӀун яа динаш елла, 40 000, 40 тысячи снаряд елла. Короче, цигахь тӀом муха буй хӀинца, цигахь, хӀуъучара дийцарехь. Генара тухий, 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 80, 90 километр, 20, 30, 50, 100 километр. Тухий, тухий, охьатухий, диверсионный группа тӀе уьдий, герш хьала гулдой, зафиксировать йой хилла долу момент. ДӀабоьлху. Как таковое боестолкновение наггахь бен хуьлуш яц. Иштта хӀума ду-кх. Так, давай шуьца комментарийш юьйшу ас тӀаккха, вай дальше тӀе вай. Так, Шулдамаг, ва алайкум ассалам, США, Дени, Леди, ша вега марш войла. Чечня, Россия, уьттхури, ю вай Иерусалим, ха шен тӀера хеча ца яьккхийта. Доцуш лелаш долу. ГӀаьскхашна хӀума ца аьлча, хьуна аьлча мегаш ду-кх вай. Хьанна аьлча мегаш ду-кх, хьанна хӀуъа аьлча мегаш ду-кх вай, боху Шулдамаг. Бакъ ду-кх, гӀаьскхашна аьлла. Цхьа хӀума дара оцу кхузахь, дойнчу дегӀа, курччу дегӀа дов. Вай санна пачхьалкх яккхийта лелаш бу курччу пекъарш. Вайла дукха бу масийтта миллион ву, 40 миллион ву, 30 миллион ву, дукха да дукха бу курччу. Шайга пачхьалкх ца хӀотталуш бохуш, вай санна юкъе использовать беш инструментийн ловзеш бу шайна ма тов. Цаьрца довчу до вай. Хьаьнца кхин до вай, Ӏарбош царна довчу до вай, братьяш бу бохуш болу, чӀогӀа ца хилча йиш йоцуш болу, цаьрца до, кхечаьрца дойнчу до вай. Оцу гӀаьскхашца кху Германехь, Европехь дов даьккхина, вовшан тоба на тоба чучу бахана, я цхьа гӀаьскхашна йитта, и хезаш дац кху. И суна-м ца хаьа, иза цхьа лардалар хир ду кхин чӀогӀа. Российский посольство хьалха тохара цкъа митингаш еш хенахь Хангашвили вийна, вай, тӀемаш бина бу шаьш, тӀемаш къаьда де чӀогӀа, тӀемаш бина хаа ма ца хаьа кхара, хӀун дина шаьш, дина бохуш дийцар бен кхара, хӀун лелийна хаа ма ца хаьа. Ца хаьара кхин хӀинца-м дуккха хӀума хиъна вайн. Вай тӀаккха Хангашвили вийча хенахь, Меркели посольство хьалха еш, Меркели административный цӀено хьалха еш. Ва цига ца доьгӀуш, российский посольство хьалха хӀунда ца доьгӀуш, цига бац ца баьхьа бо. Суна ца во шу, хӀун ду да. Цига бахча гур ма буй, кхаьна юкъахь хир ма буй, мотт беттарша посольство вахча мичча вахча. Ну, цига ваха команда елла хир яц церан. Так, гӀаьскхашна хӀума ца аьлча, те, ассаламу алайкум, ассалам. Ури, ва алайкум ассалам, марш вогӀийла. Рамзан Дуда, ассаламу алайкум. Пока Палестина не объявит независимости государства, эта возня в Палестине прекратится. Ва алайкум салам, Рамзан. Рамзан, и вай селхана оццул яздина йолу комментареш, и шайла ветка дӀа ма яьккха цо оцу тӀера. Эца мила варий, справжний сын Украины варий, оццул соьга яза дайтан, оццул хӀумаш дийцан. И хӀун дара теша цара динарг? Оцу вай ветки тӀехь вай общение яра цу чохь цара. Ассаламу алейкум, Аслан. Ва алейкум ассалам, Тамерлан. Как-то спектакль намечается. И хӀотте дуьйнарш дац церан. ФСБ хӀотте баьхьа бу, хӀотте ФСБ. Чу хьажаде Путинин, ФСБ-н, военныйчарна чу хьажаде. Кадыровин луьйш ца Ӏаш, Кадыровин малица боху шуна сразу. Кадыровин дели шайна ма товал. Только Кадыров вац шуна вай, вари да вийнарг. Миллионы вай нах байна Кадыров вац шуна, гӀаьскхи бу шуна вай. Кадырован хӀинцца бен бойла бац шуна, Кадыровга вай жоп доьхур ду шуна. Цуьнга жоп де вайгахь ницкъ бу шуна, вай къомехь. И атомный России, оккхул 140, 100 миллион йолу Россигара де ницкъ ца тоьарна дохуш ма дуй вай. Иза тоьар бара вайна юкъахь цхьацца йолу предательш вайна юкъахь ца хилларе. Дебилаш ца хилларе дуй, откровенно. Так, вайца бала болуш яцара шайна боьрша къоман юкъера тӀемалой дуьхьал бойлучу, кхечу къоман хьалха дозалла хеташ, и бен кхин вай къоман юкъера шайна дика ца хилча санна. Вайца бала болуш яцара. В любом случае, так, дукха ваха мусти, а ты за кого? Дукха ваха мусти, в смысле, ты за кого боху, хӀун ду? Так, ассаламу алейкум, Аслан. Со Европехь ву-кх, ахь соьга хьо хьан ма кхаьчча, ва ма вала аьлла дера яздеш ву, сан номер ша йолу соцсеть дӀаяьлла сан. Ва алейкум ассалам, Европе ву-кх, ахь соьга хьо хьан ма кхаьчча, ва ма ва аьлла дера. Мила ву теша хьо, юзер? Ва алейкум ассалам. Телефон дӀаяьккхина соьгара, цундела, ну, вот Facebook чу а яьсса, e-mail тӀе яздина соьга, юзер, хьо мила ву теша, массанна бара соьга, хьан боху, кхана хьан вон новкъа волуш а бохуш. Дукха бара. Так, два русских генерала на концерт Кобзону. Маца вайна, Шульдамаг. ДӀавахана вани? Так. Два русских генерала на концерт Кобзону. Дала Ӏалашдойла вай бусалба къам. Амин. Так. Ассаламу алейкум. Видел выпуск про чири на канале ИСТВ. Джамлейл. Ва алейкум салам. Муьлха дара теша? Гина суна цхьацца дика яьлла, хьан взрывы, цӀенош лелхийтарам ца дуьйцу. Иза мелла дика дийца буьйлабелла уьш, Делан къахетамца. И хӀума дийца вай шуна, вай игнорировать дар, хӀун дара хаьий шуна? Вай, не вай харц долу дела, я вай бала боцу дела. Боккъала а шаьш гӀаьскхашна дуьхьал леташ боцу дела. Шаьш боккъала а леташ верг вуй, вай дуьйцург дуьйцу шуна. Вай дерг ца дийца йиш яц шуна. Вай долу хьал ца дийца йиш яц. Хьал Саакашвили, тхо Польшехь долуш хенахь Саакашвили украинский цхьа. Гройсман ву и церан, мила вара и цхьа премьер-министр хилла волу. Оккхал къамел дина, хьалагӀойтина, дӀабоьлхуш бара-кх уьш, кхин хӀума хьагӀ а ца деш. Ткъа собар де, аша шу дуьйцу, нохчий хьагӀ а ма ца до аша, эхь ца эца шуна вай. ХӀара ма дац аша дийца дезарг аьлча. Мелла а ойла еш санна хийтар-кх суна цара, задуматься динчу санна дац. ХӀунда аьлча тахана вай гӀуллакх ца дуьйцуш верг гӀаьскхашна дуьхьал тӀом беш вац. Вайца мел чӀогӀа цуьнан цабезам бала а, и гӀаьскхашна дуьхьал болх беш вац. Каспаровс, короче, мы должны делать Путину максимально вред наносить. Бохуш къамел дург. Ас хьо максимально вред наносить ян гӀерташ вац хьо боху ас. Ткъа хьо максимально, нохчий ца дуьйцуш муха йо ахь царна наносить? Путинал цул йоккха йина цо муьлха преступление. ХӀинца тахана Украинехь динарг а, Сирехь динарг а, шадерг вовшах тоьхча, Грузехь бина болу, пхеа дийнахь бина болу, тӀо вовшах тоьхча, вай Нохчийчохь динарг дина дац цхьана а метте. И шадерг вовшах тоьхча хенахь, вай цхьана Нохчийчохь динарг дац, динарг. ТӀаккха и нохчийчара хӀинца и дийца буьйлабелла. Это хорошо. Это хорошо. Вай я кхето а беза, вайна чул а дика-м ца хаьа царна, ну, дика, дуккха хӀума хаа а хаьа шуна, вайга хьовсуш бу шуна, дагабовлуш а бу шуна, хоттуш а бу шуна. Ну, болх бан беза-кх вай, дӀакхайкхадан деза вай. Комментареш яздар, вот хӀинца кху чохь болчаьрга дегӀар дара-кх сан. Комментареш яздар, стрим йоьдучу хенахь яздар, церан блогерш буй, миллионникаш, кхин. Царна массанхьа чу а дуьллуш, платный язъеш, цу тӀехь болх бан безара, хӀораммо шен-шен тӀе а лаьцна хӀума дуй, информационный, хӀинца, в принципе, вай шадерш а, кху чохь дерш а, вай кхеташ ду-кх вай. Дуккха хӀуманах вовшах, шадерг а акцентега нийса дӀаоттина, хӀуманах шадерг кхетта догӀуш ду-кх вай. ТӀаккха вай Россия Федераци юкъахь ца хилий вайн хаьа основной церан тезис ю-кх уьш. Вай Россия юкъе дарий, дацарий аьлла. Дац, вай Советский Союз юкъера арадевлла ду. Вай Конституци церан чу цхьа шо, ах шо хьалха принять дина ю. Цара вай включить дара 2003-чу шарахь, и референдум еш хенахь, принятие Конституции бохуш, цхьа хӀума деш. И хӀума деш, цу хенахь бен юкъадаьккхина дац вай шайн поле юкъе, шайн правовое поле, Россия, фашистский Россия юкъе. До этого времени иза муха йина вайна хууш ду. Муха йина, цу цӀахь хиллачарна а хаьа, цу тӀемаш юкъахь леллачарна а хаьа, массарна а, дуьненна а хаьа. Дуй? Россия муха йо вообще хаьа, а вообще цу хенахь муха йина а хаьа, буьйцуш тӀом болуш, хӀора дийнахь бойуш, гӀазкхий бойуш, нохчий буьйцуш тӀом болуш. Иштта. Цундела иза дара-кх вай дан дезаш. Жамлайл, суна ца гина, ну, гина хила мега ахь юьйцург муьлхарг ю. Со кхеташ, иштта хьожу со аца, ИЦВ дика хӀума дийца буьйлабелла уьш, ИЦТВ ю. Но, опять же, сема хила дезаш ду вай, руку на пульсе. Тахана аш, вай цхьа жима мало йой, всё, сразу юкъе цхьа газа а йогӀуй цу юкъе, цу оцу газано шадерг хӀаллакдо-кх цу юкъе. Де вай сема хила дезаш ду. Вай сема хуьлий, тӀаккха вай гӀуллакх дӀагӀур ду. Так. Нашему, вай къомана рекламный паразиташ уьш бац. Бац. Магомед Пешхой, Аслан, ассаламу алейкум. Аслан, сан машенан тӀехь лаьтта Ичкери украинский флаг, сан псидахир ву Малгобекера. Тайпан пешхо ву. Цу Аллах Ӏалаш войла хьо, цу Аллах Ичкери вовшех кхетар ду вай. Аллаху акбар. Ва алейкум ассалам, Мухьаммад. Марша во вайн. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Так, я не смотрел, бо Рамзан вай удалить йина. ДӀаяьккхина хӀунда делахь Рамзан вай. США, Америка, Вольнов бохучо ирча кхаъ боккху гӀазкхийн наношка, зударшка. Валлахь, и Вольнов боху, вообще цхьа а хӀума доцуш, я гӀиллакх оьнца, например, нана йийнехь, бер дийнехь, цу нене и олуш хьайна, ну, гӀазкхи ву-кх. И Вольнов фамилия гӀазкхи ма юй цуьнан, жуьгти ву и внешне тӀехьажарехь, но и жуьгти церан ма хуьлу, цу обрусевши жуьгти, цу гӀазкхичул а хуже ма хуьлу, ша хуьлуш верг. Цундела иштта цхьа хӀума доцуш, цхьа гӀиллакх, оьздангалла йоцуш, цхьа хӀума юкъа дуй. Нацист юкъа, русский нацист юкъа обычный. ТӀаккха чӀогӀа боькъу цо дош. Так, Ахиллес, Аслан, Ахиллес. Ты чеченца именно, так. Салам, шалом, Аслан, ты не обижайся на мои слова за вчерашнее видео. Здоровая критика должна присутствовать. Аслан, просто оставь других блогеров и не говори о них. Исаак Шмулевич, шалом. Давай, я не обижаюсь, во-первых, со обижаться деш вац, со публичный саг ву уже, в силу своих обстоятельств нисделла со публичный валар. Цундела со обижаться ца до ас, амма блогерш а муьлхарш буьйцу суна, пояснить бе ас сайн луучунах, сайн бакъахь хетачунах эр ду хьуна, вуьшта, пока, Дала мукъалахь, нехан коча оьхуш вац, но сайн коча оьхуьйтур волуш а вац, если что. Нам нужно быть сегодня единым кулаком, бо. Я не буду единым кулаком с пророссийскими или подрусскими агентурой. Ас миллион раз аьлла, хӀинца миллион первый раз дӀа а боху. Со хир вац шуна, аша муха хьийза да, аша иштта дерза деш, вуьшта дерза деш, шу суна дийя, сийя там. Хьан тӀе а даьккхина, со цхьана хӀуманна тӀе вало гӀерташ вала, со хир вац, хӀунда аьлча айса лелош дерг, аса лелочун мах сан бой. И мах баьлча сан йиш яц тахана. Сайн цӀера нах а массарех а дӀа а къаьстина, царна проблемаш йина, тхан гергара нах дӀабуьгуш, хьийзабеш, етташ, ток йоьттича, унижать беш, дуккха хӀумаш дийладина, тӀаккха и ца хилча, тахана айса арабаьккхина болу, и хир дуй хууш араваьлла вара со, бакъдерг дийцича, хаьара суна. Тахана айса арабаьккхина болу некъ суна безий боккхий хета, вийна волу 300 эзар нохчи. Сан чуьра сага а ца вийна, но суна и 300 эзар нохчи, со цхьа сайн некъ хьалаьцна схьа вогӀуш ву. ГӀаскхаш ловш берш, я хьал цхьа кху юкъе ахчанаш дууш леллаш, я иза буьйцуш тӀом болуш деш дерг зий ма дарий. Со цунах ца ловш шуна. Суна хала ма хета, шайна лаа хала а хета, сан дан хӀума дац. Со Со вийца суна ца лаьа дац, ас бӀозза дийцинарг, юха-юхара дийца, юха-юха, юха-юха, цхьана хӀуманна тӀе вало гӀерташ ву со, Ӏадвитийша со. Со всё равно шуна ма-гарра, кхин цхьа дукха боху зенаш деш вац со, шуьгахь доцу, вукхаьргахь болу аьттонаш, таронаш, там, къаьхьа дийнаш долуш вац со. Обычно со сайн саг ву, амма кхеташ а ву, галваккхалур волуш вац. Со кхетта волу хӀуманна тӀера, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Ас санна застрять дина цхьамма хир вац хьуна цигахь. Юзе дагаваийта, я задай соьга чу. Так, нам нужны умные патриоты. Да, уре. Умный воцча опасный вара. Джамалеев Нохчи, выпуск про то, как Ичкерия противостояла России. Искренне радуюсь, что хоть кто-то вспоминает об этом событии. Да, Джамалеев, и кхийца со, хӀун боху, всё, нисбо. Да. Гина со. Дика ю, дика я бо, бел, хӀун дийр ду? Ца яхча бо, и ма дуй вай бо. Вай проблема обойти, объехать. Ялур йолуш яц. Луьлан кад санна олий, Ӏуьнкар уьш латта цаьрга, ялур яц. Вай йойтар яц обойти, Дала мукъалахь. Вай Казахстане цӀа хӀунда дахкийтиний? Вай нин йолу преступление санна, вай кхин къаьмнаш арадаьхна, вай санна, вай цхьацца долу къаьмнаш дин даьккхина, цхьацца дерш ах даьхна, нохчий гӀалгӀай къам санна, нохчий цхьа къам ма дуй вай, декъадала дала, муха дала, вай цхьаьна арадаьхна. Вай метте заселить бина, вай цӀа даьхкича, уже кхин къаьмнаш буха Ӏаш хилла вай хьан цӀа даьхкича. Вай арадохуш хенахь, вай санна хенан алсам дӀадоьлхуш ца хилла. Вагонаш чохь, вагонаш олу цунах, товарный вагон, скотский вагонаш чохь дӀадиган хилла, далийта алсам ю, дӀакхаьчча цигахь латтийна, ша дега а хилла. Вайна йина йолу преступление цхьаннина йина йоцу дела. Оцу кепара преступление. И Сталине преступление, Путине преступление дӀаяха езар ю, тӀе ца лаьцна йиш, тӀе лаьцна йиш ма яц. Путинин тӀехьа Путин санна волу саг ван мега, ну и вагӀахьа, цо Путинин тӀе а тоьтту ша мукъавала хьожур ву. Ша цӀанвала хьожур ву цо. Да, и цӀанвала волавелча, вайна йина йолу преступление самое йоккха. Цундела ду суна Зеленскийчо боху чӀогӀа новкъа. ХӀунда аьлча, ну, аьлла-кх цо, аьлча ду цо, дӀаяккха цо хӀуъа баьхча аьлла. И иштта дита йиш ю. Амма и вай, и хӀума хӀинца вай ревностно, и хӀума лара а деш вай, и хӀума дӀа ца гӀой, кхана лама, цунах, короче, Украинин алсам хилла, кхана хилла хӀума, хӀа-хӀа, ца хилла. Вай уьш а байъан гӀаьскхи. От 80 тысяч, от 80 эзарах 220 эзар тӀе кхаччалц. Вай уьш а байъан, цара вай а дайъан. Иштта цундела ма юй вай ца безам, вовшенга хаза нехан санна чӀогӀа. Ну, вай-м цхьа бахьана дара уьш, вай чу баьккхина ма буй. Церан бахьана ду-м цхьа, ну, цара шайн дуьхьало йина дела. Иштта хи цундела ду и, иштта дӀа ала дезаш, кхайкхадан дезаш, диц ца деш и хӀума. Иштта хӀума ду-кх. ХӀун дуьйцуш вара со, дуьйцуш вара со. Цундела вай и хӀума чӀогӀа лардан деза аьлла гӀертара со, доцца аьлча дуй. Последнее заявление Зеленского было неинтересно, потому что он слово в слово говорил, что было сказано нохчи о России на весь мир. Аргном. Лично я везде пишу про Ичкерию, исправляю, если есть ошибки, и объясняю, что происходит в Ичкерии. Да, Рамзан Дудаев. Нийса ду яздан деза. Нохчийчу йоле ле дукха ваха Мустиев. Дукха ваха, хьо кхуза хьауле, хьо лен тӀаккха, ахь соьга боху, кхуза хьауле, ахь соьга ала. Нохчийчу гӀаьскхаша оккупировать дайтина, соьга цӀа вола боху, ма хаза къамел ду ахь деш дерг. Да дала хьекъал, ма хьекъал долуш ву. Асан, я несколько раз писал комменты только в поддержку, весьма корректно, но исключили, не пойму, может, я ошибся. Шериф, не понял, о чём ты, кому ты писал, где ты писал. Так. Так, ассаламу алейкум, массаьрга салам, ва алейкум салам. Ахиллес гуш ва. Это уже зашкаливает. Аслан, Муслим Чеберлоевский связи ваьлла везаро, аш шимма дика дуьйцур дари. Пока уьш тӀом беш хир бу, занят хир бу. Царна уьш хенахь сан канал, царна информаци яржа йолуш долуш ду-кх, Дала мукъ лахь. Так. У нас есть там два батальона, остальные личные рекламы гибне. Адам Осман тоже надо было бы, Аслан, пообщаться. Да не. Вала. Шайн эшахь связи бойр бу кхуьш, вала, кхи Адам Амин йолуш хенахь, Аминица дара сан къамел отношения. Адам, суна ца, ас цкъа Адамига хаьттар моьтту суна, дага ца догӀу суна биргал. Интервью элира ас, я вистхилийта элира. Йиш яц, занят ву элира цо тӀаккха, цул тӀаьхьа. Наха насуха дукха хӀумаш дуьйцу, я тӀаккха шайн нехан цхьа взглядаш хуьлу, я шайн цхьа хӀумаш хуьлу тӀаккха. Массарна а со хьалха санна открыто со дӀалело велча, кхаьннан цхьацца волчарна шайгара цхьаъ оьшу аьлла хета, вукхунна атта хета, вукхунна сох цхьа хӀума дийцина, цхьа бакъала делахь, тешаме вуй теша олий хета. Цундела я цуьнан царна хилча, суна цхьаъ эр ду олий, и шайн цӀе ларъе цхьа хӀума олий хета. Масанна хир ду цигахь. Цундела со хӀинца хьалха санна вац хӀинца. Всё, уже дӀаделира иза. Открытой душой дац, о, вай хӀинца, вай къаьхьа де. Кху юкъа агентура ю, кху юкъа Ӏовдал нах бу, кху юкъа ӀийгӀина нах бу. ТӀаккха суна дуьхьал беш и нана боккха болх бу. Ассаламу алейкум, ставьте лайки, подписывайтесь на реалити, бу Аду Давлетов. Ва алейкум ассалам, Аду, марша вогӀийла. Аслан, что скажешь про митинг? Суна ца шуьйра дамаг, со-м ца хьежа цу митинге. Исаак Шмонич, Аслан, я тебя понял, ты как бронированный Мерседес Шеварднадзе, непробивной. Да, Исаак, бакъдерг дийцича, не сразу не скажешь, олий, сан позици юй, и логика чӀогӀа йолуш ю. И гал ца яьлла, гал яккха чӀогӀа хала ду. Ну, и аргумент яьлча, Ӏа тӀасо, конечно, цхьа шеко яц, Дала мукъ лахь. Хала дала а ду, юкъа волу со. Амма упереться дой, на смерть дуй, харцонна тӀе ваьлла со дӀагӀур вац, Дала мукъ лахь. Амма со нийса вуй тӀаккха на смерть, Дала мукъ лахь, ва араваьлла ву, Дала мукъ лахь. Так, Шмулевич Шалом. Ночью Ичкерия ногу с цивилизованным миром. После деоккупации Ичкерии нужно в срочном порядке распустить парламент и создать новый на основе демократии. Нам не нужен ихний Талибан. Так, Чингисхан, русскую армию надо уничтожать не только в военное время, но и в мирное время, то есть круглосуточно. Чингисхан, мирный хан яа а яц, Масхадов 1999-гӀа шарахь военное положение ввести йина ю, цул тӀаьхьа закон о военном положении кхин отменить йина яц. Вайн тӀом дӀабаьлла бац. Вай соответствие, вай законца, вай тӀом дӀабаьлла бац, сецца бац. Пока вай муьжги, вай махкара араваллалц дӀабийра бац. Ну. После деоккупации у нас есть конституция, и все изменения перед войной не имеют силы. Мы после деоккупации проведём выборы во все органы власти, президента и парламента. Дала мукъ лахь. Ну, цхьа хӀума ду шуна вайна хьан хетарехь, цхьацца информаци хьагарехь. Вайна Руслан Кутаев ву шуна президент ву волуш, да, ваийта гӀерташ кечхьала Руслан Хасбулатов вари, и санна, короче, шайн гӀазкхашна тӀе бобу хӀинца Турцехь цхьа видео гина суна, Дудаев вуьйцуш, вай семашкахь вайн динарг дуьйцуш, цхьа дуьйцуш, цхьа некъ арабаьккхина лелаш ву и саг. Проблема вай уьш чу ца бохкур дара шен хенахь, хӀан зама хилча, хӀинца бакъдерг дича. И хӀума дита мегар дац. И вай дуьти, вай къам дац шуна, вай хӀума дац шуна, вай эрна ду шуна мел лелаш дерг. Муха далахь, хьала вай чу вулуш, Ӏор дацахь, хьала а веш, хӀун а динарг вацахь бохуш цхьа хӀума вай хилахь. ХӀинца вай дукха хьалха цхьана хенахь цӀена хила хир ду вай къам юкъахь. Преступный элементаш кӀезиг хила хир ю вайн юкъахь. ХӀинца и преступный элементаш дукха-дукха яьржина шуна вайн. Уьш чубохка безар бу шуна. Вай хьалха чу ца буьхкур бара, совет Ӏедал долуш дуьйна, да, хӀинца оха гӀазкхаша, аса гӀазкхи Ӏедал, хӀинца долу Ӏедал дӀахӀоттийна. Вай тюрьмаш йолуш ю, чохь нах бахкеш бу, бохкеш бу. ХӀумма ала а ца олу, ша тюрьма чу а воьллина. Бехк боцуш ша тюрьма чу а воьллина, ша тюрьма чохь валлича, араваьллачу юха ша чу воьллинчуьнга салам луш, вист а хуьлуш, юха га а гуш, цхьана районехь хуьлийла уьш, юха Ӏаш а хуьлу. Цундела чубохка безар бу. Руслан Хасбулатов жоьпе узу везар ву, первый тӀом болийна волу. Руслан, мила вара? Кутаев ву иза. Иза, и ша вега жоьпе узу. Дукха активность йолуш лелаш ву кхузахь. Иза ву, кхиберш бу. И нах вай цхьана агӀо, цунна йист яккха езар ю цу нахаца. Так не бывает. ХӀинца дӀадаьлла бохуш Ӏаш хир бу уьш, дӀадаьлла аьлла. Иштта цу тӀе даьлла а ду хӀара. Вайна хӀун оьшу а ца хаьа вайна. Вай цхьа шариат деш, цхьа кхин пачхьалкх кхуллуш ду вай уже, да? Уже хьайн боккъал йолу, бух болу йолу, хьайн пачхьалкх хьо йийца волавелча, хьо уже мостагӀа волуш тӀедаьккхина. Причём гӀазкхашна бац и нах. Уьш шай хӀуманна, шай дагахь сагатдеш нах бу уьш. Бала болуш нах бу уьш цу хӀуманна. Ну, уже цу тӀе даьккхина вай гӀуллакх. Хьо хьайн правовой Ичкери хьо йийца волавелча, хьо уже Делан мостагӀа, къоман мостагӀа вен везаш, иштта къамелаш санна даьхна тӀедаьхна. Иза боху кӀур бу вайна юкъе боьлларг. Иза цӀандан деза, цӀандан дезар ду, цӀандийр а ду нохчийн къомо. ЦӀан ца дича вай дойр а дац, чу вала везар, чу вала везар ву. Дудаев вуьйцуш ву, хьал, цхьа Дудаев хӀара динийра бохуш. Кутаев Руслан. Цо ша военныйчаьрца связанный волчунах тера ду-кх иза. Кхин цуьнан объяснение яц. Цо ша хьадо къамел ду-кх. Шега, министр обороны волчуьнга дача ваханийра ша. Юха хӀун яа динарг Путино шега, цхьа хӀун яа динарг аьллийра шега, даржаш аьллийра шега, важа аьллийра шега бохуш. Цхьа лелош цхьа кандидатура ву-кх иза. Ӏедалца Кадыров дӀа а ваьхьна, может, Алханов хир ву цунна метта, может, Кутаев хир ву. Ну, чӀогӀа активный ваьлла лелаш ву. ТӀаккха цхьа а хӀума олуш ца хеза суна. ХӀунда ца олу вай цхьаммо? ТӀом беш Украинехь тӀемало бу вай. ТӀемалошка ладугӀу вай. Дац, цунах дац. Хьо мила ву, ахь лела хӀун до? Хьо ван мила ву, и жоп де. Турцехь Ӏаш а вай шорта нах бу. Юкъера дӀабойла я теневой бойла, кхин бойла, дӀаваьлла йиш ма яц и, юкъера. Араваьлла, до конца дӀавохуьйтуш ма ву. Хьо дӀаваьлла, всё, дисквалифицироваться деш ву кхо. Ну, иштта лела кхин нах, вай луьйлийта дела. Вай луьйлийта дела. Посмотрим. Диканиг хир ду, Дала мукъ лахь, диканиг хир ду. Диканиг сатуьйсур ду вай. Так. А у вас там в Европе, Америке Кораны сжигают. Как вам после этого не тошно держать эти флаги бок о бок с нашим? ДӀавала нохчий кӀур а ца буьйцуш. Нохчо бохуш ву я? КӀур буьйцу ахь. Каранаш сжигать ца до кхузахь. Каранаш, городаш, людей сжигать деш Ӏаш ву, Россия хьо Ӏаш ву хӀинца. Цхьа ала гӀерто. Так. Диц дийр дац, диц дина дац, Дала мукъ, Дала мукъ. Под ником Ночи чухнул отсюда. Муьжги бич боху. Урес. Асан, готов ли ты вступить украинским патриотом во временное правительство в Москве после уничтожения банды ФСБ? Вступить с украинскими патриотами во временное правительство в Москве после уничтожения банды ФСБ. Да, Аду, конечно же, я готов. Я готов. Я даже готов стать временным губернатором Москвы или там гауляйтером, пока Россия два-три поколения нормальной демократической правовой страной не станет, когда западные страны возьмут её под внешнее управление, я готов возглавить на время вот этого вынужденной оккупации фашистской России, я готов Москву возглавить. Чёрт с ним, пожертвую я собой ради этого. Так, а так нам нужно с украинцами договариваться, с украинскими патриотами, с вооружёнными силами Украины нам нужно договариваться, с Америкой нам, с Англией. Англино динарг хьовсийша, Англино, Борис Джонсоно, аша Украинан атомный бомба тухахь, со-м, валлахӀи, и цара тухур ю аьлла, уже, хӀунда аьлча, чӀогӀа расклад сил хийцалур йолуш яра Украина цара чу тоьхнера. ХӀинца а дӀаяьлла яц и, конечно, и опасность. Но уже лагӀъелча санна хийца суна, потому что Путин йоккха трус ма ю. Безнаказанно он может убивать. Безнаказанно Ӏуьллуш долу бер дуй, цунна тӀе мийраш беттар бара Путино. Кхицлур вара и цу беран тӀехь. Амма шен дуьхьало йой, цул йоккха трус яа ма яц Путинал. ТӀаккха цо, Борис Джонсон, шаьш НАТОца согласовать ца деш, шаьш атомный бомба чу тухур ю элира-кх Борис Джонсон. А просто так ма ца олу цара премьер-министру. Всё. Теперь дело времени. Потихоньку, потихоньку отступление, отступление, отбивать бийр бу. ГӀаьскхи шайн территори хьайоккхур ю. России всё хуже и хуже будет. Цу кӀаме оьху бан гӀерташ берш 300 тысяч. И дац, 3000 евро ду-кх. 4000, 4000 евро ду-кх. Мел ду-кх? 3000, 3000, 5000 евро. И дац, 3000, 5000 евро явно валлахӀи. Нехан бехк боцуш, нах бойуш. Ну, мародёрничать, да, и цхьа жуьлгий парти ю, ну, дӀайоьллуш, вай махкара дӀайоьллуш, вайна кӀезиг чубохка бийзар бу-кх и нах тӀаккха. Да, шайн дӀавуьйчу къарлуш воцуш дӀаоьхуш верг, дан хӀума дац цунна. ДӀаоьхур бу-кх уьш тӀаккха. Так. Я против диктатуры. Кутаев, старик, ему недолго осталось жить. Вряд ли он доживёт до деоккупации Ичкерии. Так. Кораны кто будет защищать? Путин, что я должен быть мюжги за то, что упоминаю Кораны, которые сжигают. Так, Коран сжигает не Европа, а отдельные шовинисты, придурки. Так. ДӀадолуш, тергал ма вайш чу иккхан, мичара ваьлла, хӀун ваьлла ца хууш, чу иккхан кхузахьинца, и кӀур бийца волавелла. Кхин ала хӀума а дац цуьнан. Кхин ала хӀума дац цуьнан, вай тахана дуьйцуш долу проблема, вай дайар, вай хьийзадара и дуьйцуш дац. Просто хӀума олуш ву и, тӀаккха хӀума тергал веш ву и. И шен болх беш ву и, вай кхузара отвлекать деш, шуьга хаттарш ца дайта, вай кхузахь цхьа пайдехь хӀума вайга ца алийта. Внимание отвлечь. Дуьйцуш. Так. Нохчи ву бохуш верг ты всё так, шула. Флаг кадыровский неприемлем для 100%. Хасбулатов первый виновник войны в Чечне, с него особый спрос должен быть. Он мог легко удержать Россию от войны против Чечни. Он сделал. Хасбулатов хьан хетарехь шена Ӏедал дезаш вара-кх. лидер хила гӀерташ вара-кх нохчичо. Ну, нохчаша жагӀарна хаьржина. Аслан, ты точно обрисовал явление недоверия между чеченцами. Это объяснимо. Мог бы ты сказать, кто на данный момент может претендовать на роль номинального лидера? Ма, Шариф, суна ца хаьа вика аьлла. Тахана и лидер ца вита гӀерташ вайн тӀехь гӀаскхаша болх биний хаьа суна, хаза нехан санна чӀогӀа. Пока суна хьан гуш вац вайн лидер. Вер ву ям хаьа суна, цхьа а шеко яц, Дала мукъ лахь, нохчийн къоман юкъа ца вала йиш яц. Просто жима хьалхе ваьлча, суна поддержка хир яра цунах, вайн массарна а дика накъосталла хир дара цунах. Сам Сейкинг, ассаламу алейкум, звук плохой. ХӀинццалц дика ма яра вайна. Ва алейкум салам. Аса соьга хаьттича, шариатчикаш иштта кхин дӀаберш вай Ичкери пачхьалкхан структураш юкъе бита мегар дац аьлла хета суна. Ну, шариат бохуш верг, хӀинца на самом деле, ма-дарра аьлча, ма-дарра дийцича, шариат бохург, иза вай конституционный строй хийца бохург ду. Хьан стройна со Германехь Ӏаш ву-кх, кхера конституционный ю, кхера парламентский республика ю, там, федерация ю, кхера парламентский. ТӀаккха реза вац со кхунна. Ца мега боху ас. Ца мега суна, ца мега кхин конституци, ца мега суна, например, коммунизм еза суна, я шариат деза суна кхузахь, да? Чтобы монархи еза суна, королевство еза суна, я шариат деза суна, къурайшитех цхьаъ дӀа а веана, кхуза охьахаийта лаьа суна. Кхинаг суна мегаш дац, кхинаг суна мага муха мега. И шариатчик муха воху цу юкъе, цу Ӏедал юкъе? Цуьнан хӀун бакъо ю тӀаккха цу юкъе ван? Цуьнан спецслужбаш болх бан беза, конечно, кхеран хила. Verfassungsschutz олу кхеран, защита конституционного строя, кхеран система. И конституционный строй ларъеш специальная служба ю. Цундела кхеран система суна мегаш яцахь, муха вогӀу и вообще США, Америка? Цо хӀун бахьана, хӀун аьлла вогӀу иза кху юкъе? Выбораш хилла йолаелча президент вай кхажо. И шо бохур бу шуна. Зеленский муха ваьллера президент? Зеленский мила вара? Простой нах билбеш клоун вара-кх. Цхьана шарахь, шина шарахь кино а яьккхина, массарна веза а валийтина иза, массарна корта дӀа а бахийтина. И, мел де, 75, 75%. Цунах кхаж тесар президент велар кхин. Иштта яр бачу усу цуьнан система, хаьржина и нах оццул процент яр. Цундела уьш переобуваться дийр ду. Селхан сомара, Господи, благослови Америку олург ца веза суна, иншааллахь, веза суна, бусалба саг веза суна. Со бусалба воцуш санна, соьца къамел деш болу нах, тахана кхинаг дуьйцур долуш бу, дуьйцуш Ӏаш бу, ши копейк эхь хеташ а бац, цхьаннах шайн хӀуъа дийцича. Селхан шариат дуьйцу, тахана демократи юьйцу, селхан ша волу жуьгти вий веза боху, тахана ша волу жуьгти дика ву боху, юха кхана юха ша волу жуьгти вий веза боху. И хӀума ца кхеттал вай далахь, вай иштта ловза дийр ду-кх кхаьрга шайна ма тов. Дера вац, ва вийш вац, шариат еш верг шен шариат еш, Ӏе веза-кх. Он цо хӀун дан деза? Нах гул а бина, кхета а бина, и конституци, демократи вайн мегаш яц, давайте вай шариатский государство ю аьлла, шен мирным путём дан деза цо. Не мирным и дан валлахь, цуьнан тӀаккха Ӏедалца проблемаш хила иза. ТӀаккха хьан вай локху меттиг хьо вооружённым путём Ӏедал свергнуть дан гӀерташ ву, цунах хӀукху дац. А проповедовать деш, шен хабар дуьйцуш, шен шариат дуьйцуш, ша дерг дуьйцуш, вай йиш йолуш ву. Единственное, защита конституционного строя служба хила еза вай, и патриоташ хила беза вай, и боккха болх бу шуна хӀара, инзаре боккха болх бу хӀара. Ну, вай бан безаш бу кхин, хӀунда аьлча вай кхиъна къам вай далахь. Вай кхиъна къам, нация вай ду аьлла хета суна. ХӀинца вай доьгӀна далахь, галдевлла далахь, ӀийгӀина далахь, тахана шаверг вистхила йиш йолуш ма вац и. ЦӀа гергара нах бу, цӀа нах хьийза а бу, кхин а бу. ТӀаккха вайна хьагуш берш, дукхах берш, вайна хьагуш берш, я цхьанна тӀе болх беш бу уьш, я шаьш хӀун леладо ца хууш лелаш нах бу уьш. Маьрша наха, дуккха а маьрша нах Ӏад Ӏаш бу бистхила йиш йоцуш. Тахана сан санна гергара нах, сан да, нана, йиша, ваша кхузахь ду, цундела один из причин ма ю со иштта сайн майра вистхилар. Тахана цӀа ваша вега, йиша ега, тахана сийсаз баха, сийна тӀе кхийда, хӀуъа да, яхь доцуш, хӀуъа кхийда кхийча Ӏаш. Нах ма буй цу цӀа, шайгара Ӏедал дӀа ца даьллачарна, хӀуъа хьан дийна долуш. Ну, иштта, дуккха хӀума ду вай дан дезаш, дийр ду вай Дала мукъ лахь. Элси нохчи, массаьрга салам маршалла ду, Делера салам маршалла. Элси, оцу чохь гича, хьоьга ас делара хьуна салам маршалла. Вайш мила вари? Со дага ца вогӀу аьлла, кеп йиттеш верг вари? Со оьгӀазвахана вуй. Так. Дуда Bluetooth. Гира суна. Цунна ша хӀун дуьйцу ца а ду. Иза на самом деле уьш ца. Суна ца. Ӏад тӀе аьлла, са ган вац цуьнга. Ас ала ма лий цуьнга, Ӏад тӀе цунна хаам ца. Ночи, ассаламу алейкум. Недавно сожжённый Коран — это постановка, этот ультраправый, который сжёг Коран, всего лишь пешка. Тот или тот могут буду. Так. Да здравствует шариатская Швеция и Норвегия. Байтала, байтала. Афганистане ца ваха уьш, цхьа шаверг демократический Украине вуьйчух. Ва нийса боху Чечня, не Россия. ЧӀогӀа нийса боху. Афганистанехь хӀинца тӀом бац буьйцуш. Украинехь буьйцуш тӀом бу. Украинехь жуьгти президент ву, керст пачхьалкх а ю, керст нах а бу, керст арми ю, жӀараш ю, массана обозначенеш тӀехь, массана жӀараш ю, шадерг цига бел. Афганистане дӀавахча тӀом бац, хьайн созидать деш, Ӏилма Ӏамадеш, хьайн нах кхета а беш, цигахь гул хӀунда ца лам ца хаьа суна нах. И ма ю и лицемерие. И ю и лицемерный тварьш ю. Цхьа вообще кхетам боцуш тӀе нах лебеш Ӏаш бу. Нах цаьрга ла а доьгӀуш, бага а гӀатта, хьажа боху кхара. ДӀавалло цига, дӀагӀо аьлча, Европе дӀаваха ца лаьа. Хьажа хӀоттаца. Вахана хьан ма вара ву, кхин дӀасавер вац. Лицемерш ю, лицемерш, подлециш ю. Да, мегар ду, да, массера дойла, Элси. Так. А неужели он думал, что Афганистан попал? Так. Судя по деятельности, эти оболваны блогеры, для них лишь бы что-то говорить, чтобы понравиться религиозным фанатикам. Да, имитация деятельности. Да, и юкшайга. Имитация деятельности. Самая настоящая имитация деятельности. Бедолаги, да. Бедолаги. Миска нах бу шуна. Шаьш бу бац ца хууш миска нах бу шуна. Так, да. Митра Яраш къанвелла. Митра Яраш къанвелла. Да. Так, друзья, да. Со сторонник шариата велари, Къуръан тӀехь баа дуй буса, со Европе вогӀур вацар. Мажда, сторонник шариата вег вогӀур вац дера. ХӀунда вогӀуш вай? Шариат долчуьнга дӀаваха ца веза. Руси шишвайна капут махина. Те, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Евпатий, Архангельский. Евпатий. Я живой, а ты живой тоже, да? Так, да поможет вам Всевышний, дорогие чеченцы. Виктор Сидоренко. Дуже дякую, Виктор. Ичкери дӀа маца дуьйна хиллите. Ичкери дӀа маца дуьйна хиллите. Со ца кхийта аьлчунна. Аслан, нынешняя трудоспособная пассионарная часть нашего общества — это дети войн, которым уже 30-40 лет, которые зомбированы Межиевым. Ну, иштта дукха бац шуна Межиевиг зомбировать ца бало шуна. Ца бало шуна. Яра йолуш хенахь шуна гина хилла-кх ас канал тӀехь ю и видео. Цхьа воккха саг ву къамел деш, нохчий хӀума дӀадуьллу бохуш долу хӀума ду, и чӀогӀа нийса боху цо вай. Дера дилли вай Нохчийчу чӀогӀа хӀума дӀа ма дуьллу. Нохчийчу вай дика а дӀадуьллу шуна, гӀо а дӀадуьллу шуна. Валлахь, дуьллу, дика а ма дуьллу дахь, шен цунна дика юхадан йиш яцахь, ну, цӀенна кийрахь долу делла дахь. Дика нохчи вуй, дӀа а дуьллий, юха шен ка ма яьллинехь цунна пайда бан хьожуш. Ша цунна и пайда бича ваккхий а веш, ша и цунна бина дац, хаза а хеташ. Иштта ду нохчий, благородный къам дуй. ГӀо хӀета-вета, гӀо дитинарг, шена дика динарг ца хууш верг, шена гӀо дича хуур дац бохург, чӀогӀа кӀорге маьӀна долуш хӀума ма дуй, шена дика динарг ца хаа, шена гӀо дича а хуур дац бохург. И гӀо дича хаа деза бохург ма дуй, чӀогӀа кӀорге хӀума ма дуй. ГӀо дича, хьайна гӀо дича ца хууш. Тахана Украине бахана тӀемаш беш берш, шайна гӀо диний ца хууш бу гӀаьскхий. ГӀаьскхашна юххе а бойла боьлхуш. Шайна гӀаьскхаш, и ницкъ, и таӀзар шайна тӀехь дине, шайна дӀа а бахана цигахь тӀемаш беш бу-кх уьш. Я АллахӀ, Дела, ма тамашийна нах хилла-кх вайна юкъахь. Аса, извини, хочу спросить, а каков в твоём представлении статус сотрудничать и признать хоть какого формального объединения чеченцев? Я не хочу отвечать, Шериф, на этот вопрос. Я каждый стрим больше не хочу обсуждать эту личность вообще. Каждый стрим тем более обсуждать вообще. И так я много говорил, что не следовало мне говорить. Каждый раз меня спрашивали, я прямо говорю. Я уже столько сказал, больше я не буду говорить. Фрейрок сам постараюсь не говорить, не буду, аьлча. Юха аш вита ца вита, ала ма хӀуна. Ца аьлча, цхьа хӀума лечкъош верг хуьлу со. Хорошо, что я знаю, кто где что так. Мы будем скоро свидетелями свободной Чеченской Республики Ичкерия. Да, мула Чингиса. Так, цхьа ваша Украинин дуьхьал тӀом беш ву, важа цӀахь болу гӀаш салташна дуьхьал ву. Цунах со ма ца кхета, Халитовара бу ас буьйцурш. Уьш шай бу. Хьовсийша, и Абдурахманов ву, юха, и вийца мах болуш къонах вацара иза тӀаккха, дӀахаийта, дӀадовзийта ца тийша наха, юха, может, вац и олий, хетий, иштта хӀума. Абдурахмановара болх беш гӀаьскхашна тӀе, и церан болх беш стаг ву. Хьабахкийтина бу, 2013 год дуьйна дахь кечъян а бина шай, Ӏама а бина, Кадыров волчу вовшахкхетта блогерский движение еза аьлла ву. Цигахь Польшера представитель вара шуна. Ас цу хенахь ойла йира Польшера представитель цхьаъ вала веза хир ву кхузахь. Юха цул тӀаьхьа вела цхьаккха. И ву вац суна ца хаьа, но хьадо, хьалела ду хӀумаш а цхьатера ву кхаьрца дохуш ду. ТӀаккха, может быть, ца кхеташ соьга цхьацца болчара ца кхеташ тӀехь бойла а бу олу цхьацца берш вай нохчийн хӀуманна тӀехь ца кхета олу кхиберг олу. Ца кхета вай, очевидно, хӀумаш ма ду тахана, Telegram-канал ма е аьлча, тахана со воккха специалист вац компьютерный технологий тӀехь. Амма сайга хьош веги, сайн нохчийн къоман иза ца гаттам хаьа суна. Сайн ВКонтакте бохуш ю цхьа группа, и в Телеграме йина волу Дуров йина йолу. И ВКонтакте чохь со адвокат болх беш волу, дукха нах чу бихкина. Я это видел, слышал, читал, аша ешан хир ю интернет. Цу ВКонтакте чохь, группа чохь берш. ВКонтакте чохь группа а йиллина Ӏийна ву Янгулбаев, и цхьа Ӏадат канал хьадиллина. Ичкери дӀаяьлла аьлла решить а дина, уже запускать еш, новый формат терра. Вай ду кхузахь, вот ни к селу, ни к городу, да, вай юкъа а дойла, свобода Ичкери ю бохуш. Турецкий спецслужбаш ю шуна уже дӀаяьлла Ичкери, всё, я яц Ичкери бохуш Ӏаш. Они уже там шай-шай гӀуллакх деш бохкуш бу уьш. Вай Имарат Кавказ кхоьллара. Имарат Кавказ Ичкери дӀайоккхуш, йицъеш кхоьллина яра иза. И Ичкери Имарат Кавказ ма кхоьллинехь, гуллур бу, цхьа тӀемаш бийр бу, гулла а белара, поддержка а хилара первое время цхьа жиммал. Амма и религиозно тӀедаьлча, всё равно конец, тӀаьхьало ца хуьлу цу хӀуманна. ХӀунда аьлча и Имарат вай, союз кавказских народов вай кхоьллича, не хотят люди объединяться. Ца лаьа, суьйлашна ца лаьа без России баха. Кхидолу къаьмнашна ца лаьа суьйлаш. Одни из самых доккха къам ду-кх цу Кавказе, вайл тӀехь. Уьш царна ца лаьа. Ткъа цхьаннен ца лаьа объединяться дан. ТӀаккха вай объединяться долу дерш, хьал под патронажем Турции, вайга иштта дин леладойтуш, иштта цхьа типа Палестины, иштта цхьа хӀума хир долуш, вайна дан мега, магийта мега вайна. Ну, цхьацца долу Иран, тюркоязычный къаьмнашна и мага мега. Суна-м ца мега иза. Суна ца лаьа Турцица хила. Суна Америкица хила ца лаьа. Суна маьрша Нохчийчоь еза. Маьрша, цхьанний управление а воцуш. Ну, довма ца хилахь-м со Турцица, Америкица хьаьнца хила реза ву со. Россия кӀелара дӀавала, кхин сан выбор ца хила. Но тахана соьга хатта а ца хоттуш, ма вен со цу юкъе кхуьйсуш, вукху юкъе кхуьйсуш. ТӀаккха вай ледо, вай ледан гӀерташ бохкуш а бу. Цундела вай кхета деза, что вай вай кхета деза вай Ичкери яа йоцуш санна дӀа а яьлла, кхоьллина разный симулякраш йолуш, уже дальше, следующий этап ю. Вай ду иза затормозить ца де, собар де, тхо кхуза Ичкери ма ю, тха конституци ю, тха охьабиллина 300 эзар адамийн синош мах бу охьабиллина. Собар, иштта дӀадолуш ма дац цара бохуш Ӏаш, вай ду. А кхечарна уже мегаш ду и. Уже юкъе агентура ю, дукха хӀума ду кху юкъахь. Дукха хӀума ду кху юкъахь. Турецкий спецслужбаш, гӀаьскхи спецслужбаш, военные, в первую очередь, военные аьлла хета суна. Уьш цхьаьна шайн, цхьаьна гӀуллакхаш деш бохкуш бу. Цунах сан цхьа а шеко яц. Соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла волу Нашхо Эльдаров, он же Руслан Сулейманов. Соьга къамел динарг, цо ша турецкий спецслужба тӀе болх беш ву бара. Какиев Сайд-Мухьаммад, шен хӀунда аьлла динарг ву бара, юха цхьа накъост ву ша, хьуна вовзийтар ву, хӀара дийр ду, важа дийр ду бара. Цу юкъахь ма йоккха система ю, йоккха. Ну, тахана Какиев Сайд-Мухьаммад йоккха маж охьахецна чӀогӀа брат-мусульманин ву. Руслан Кутаева чӀогӀа воккха брат-мусульманин ву. Къамел деш, иншаллах, олуш там, на религиозной теме ловш. Тахана Какиев Сайд-Мухьаммад мел йоккха маж охьахецна, цо мел чӀогӀа ву а дина, цо дуккха а нохчийн къам зедина. ГӀаьскхаша, я клянусь Аллахом, умру за Россию баьхна волу Сайд-Магомед Какиев ву и. Я читал эту статью, это интернет чу аьлча, карайийр ю любойчун. Цо маж охьахецна, цо меш охьахецна, цо ву а дина, иза нохчийн къомаца вац. И вала, ву ша багӀа, он должен сперва ответить за совершённое преступление. И со вала, и со вари да вала, он должен ответить. Так не бывает. Ну, и дӀадаьлла боху цара Ичкери, царна моьтту иза. Церан лаамаш бу уьш, церан моттарш ду уьш. А вай ца даьлла боху. Явилась истина, и сгинула ложь, боху Дала Къуръанехь. Воистину ложь обречена на погибель. Ца долу бакъдерг дӀадер а дац, цхьаъ бен ца виса, Дудаевс аьлла дара, цхьаъ бен вайн некъа тӀехь ца виса, вайн некъ эшна бац. Вот вай кху чохь верг свидетельш ду-кх, вай цхьаъ а, 11 а, 100 а, эзаршка вай ду. Ца кхетам болуш бу, кхин а бу, ну вай ду. Кхетам болуш а бу, шорта кхетам болуш бу. Цундела, ну, иштта цхьа сложный хӀумаш ду аша, кхета, разобраться дан, тахана соьгара дуьйцуш, суна объяснять деш а нах бац. Подноготный юьйцуш а нах бац. Бу сан цхьацца накъостий. Уллера сан вежарий бу, Дала мукъалахь. Кху новкъа тӀехь суна каре а бина, Дала мукъалахь хир а бу. Амма дуккха а хӀума тхуна тхайна а байа ма байиний вай. Любой носитель информации вийна ву. Любой лидер вийна ву. Вийна, дӀаваьккхина просто физическое уничтожение. Цуьнан архив, цуьнгахь йолу документ, цуьнгахь долу и цаьрдерг шайн карадерза дӀахьуьйсина. И появляются новые лидеры, появляются новые симулякры. И наша история начинается, подделка происходит истории, подтасовка фактов происходит. Иза я замечаю, хӀинца ас замечать деш хӀумаш ма ду аша. Причём суна хӀара изнутри ца хаьа шуна. А вай бакъберш, уьш массовно дог диллина бу. ГӀелбелла, баккхий а ма хили, воккха мел гӀелла, дог ма ца догӀу, я лелада, я хьуьнар ца хуьлу, кхин а ца хуьлу, но цхьа хӀума-м ду, шайн чохь верг кхиам йиш ю церан, видеозапись шайн йиш са а ю. И хӀума каш а даьлла, иштта тахана свидетельш бу-кх уьш, исторических событий свидетель. Уьш церан йиш яц, церан бакъо яц. И хӀума сохранить ца деш, бала. Дийна бисинчаьрга боху ас. Они не имеют просто права на это. Они обязаны это сохранить, они должны записать. Он шен хилла йолу политические события, ши, там, кхин йолу события, он всё это должны зафиксировать. Зафиксировать де, сохранить дан деза. Шен чохь верг кхио веза, шен чохь верг ша лелийна болу некъ дӀабахьа шена хала далахь, я такое своему сыну не пожелаю, цо бахахь, хотя бы дӀа а яздина и видео, ша веллачу мукъана опубликовать де аьлийта еза. Я хӀинца еза, дӀавала йиш цхьанне яц. Иштта свидетельш буй? Ну, вайна тӀехь чӀогӀа ницкъ бина, вайна тӀехь ницкъ латтеш бу. Инзаре ницкъ бу вайна тӀехь латтеш бу. Цундела вайн дуккха вайна юкъахь беш болх бу шуна. Ша вега агенто аьлла ца гӀерта шуна, шпиономания аьлла ца гӀерта шуна. Ас сайна, сайга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла, со шпиономания ю аьлла. Долийра-кх. Представь, да, Закаев окружениехь хилла болу нах, агент ву бахара Тумсо Абдурахман, со и вац, вац, и цӀена ву и бохуш вара. А со ю и агент ву, а со кхета а кхетта, со и публично и ала волавелча, со шпиономания ву бахара Закаевс охьахиъна. Вайн юкъахь со ца бахара, шпиономания ю вайн юкъахь. Иштта со шуна юкъахь хӀума ду аьлла. Фактически он меня поставил на уровень агента российских спецслужб. И хӀунда со дискредитировать ван веза. Я со хьераваьлла хила везаш ву, шпиономания йолуш, уже ша верг подозревать деш. Я со гӀаьскхашна тӀе болх беш ву бохуш а ма дийцина. Цуьнан окружениено, цо лично ша. А я, как дурак, пытаюсь, вай правительство ю, вай хӀинца вовшах тухур ду, хӀинца хала мел ду, чӀогӀа далур ду вайга бохуш, гӀолла сов. Ну, иштта ду кхара. Дерг иштта ма дуй. А хӀинца боху соьга, хьо хӀунда ву, хьо хьо дӀакъаьсташ ву. Цу Закаевн любойчун йолу бакъо йолуш ву со, хӀара сайн некъ дӀабахьа, сан нохчийн некъ бу ас дӀагӀуш берг. Со нехан хьакъ деана вац, со нах сдавать бина вац, ас нахана гӀу болуш бина бац. Со цхьанна сагана гӀу болх бина вац. Цхьанна нохчичун, гӀалгӀачун цхьанна сагана гӀу болх бан араваьлла вац, я бина вац. Ну, гӀаьскхашна мостагӀий волчунна хир ву со, Дала мукъалахь. Непримиримо. Никаких разговоров, цхьа а заигрываний хир яц. Я не согласен. Чёткий хила еза позиция. Ег, иштта бе къасталур, да то уже ту кегари хилла, кегари хуьлу, хьо дӀабегӀой, юкъе хьокхий, ю хьо да уже. ТӀаккха хьуна цхьа ши сом кхусса хьуна, тӀаккха всё, хьо уже на крючке ву, кхай ши сом хьаьвци дуй. Цунах гӀуллакх хир дац. Кхин а вийр а ву, суна мехкан неӀалт кхайкхадан гӀерташ дара ас. Яздинера хьалха аьлла, суна мехкан неӀалт кхайкхадан гӀерташ бара. Мехкан неӀалт Кадыровн ца кхайкхадо, Путинан ца кхайкхадо, Делимхановн ца кхайкхадо, Даудовн ца кхайкхадо, суна кхайкхадо мехкан неӀалт. Только из-за того, что соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе бохуш цхьаммо соьца къамел динера аьллера аьлла. ХӀинца совет старейшина ю-кх и къамел деш, совет старейшина. Мехкан неӀалт суна кхайкхадан деза бохуш. Цунах сан свидетельш бу. Цунах сан подтверждение ю. Ах, шпиономани сан ю, со суна гӀаьскхашна тӀе болх беш ву, со хьаваийтина ву, со цхьа непонятный ву, кхин а масанна ду цара, кхин а придумывать деш. Кхин а дийр а ду придумывать. А хӀун бахьана ду? Только я пытаюсь разобраться. Тхо турецкий спецслужбан тӀе валахь, да, туркой ма вайн гӀаьскхий санна болу мостагӀий бац. Но шаьш ойла еш, хьо туркой спецслужбан тӀе болх беш ву. Цу турко хьуна, цу спецслужбо хьуна хӀоттеш йолу задача муьлхарг ю? Хьенан интерес ю, первый яйиша. Дера ю турецкий. Цу Турци дӀабахана нохчий бу. Уьш нохчий мотт ца хууш бу цигахь. Иорданехь берш нохчий мотт хууш бу, Турци баханарш нохчий мотт ца хууш бу. И хӀун ду? И насильственная ассимиляция царна дера. Турецкий национализма вайна цхьа грамм гӀоле яц кхечу национализмал. ТӀаккха цу турецкий хьо спецслужбан тӀе болх беш валахь, цо хьуна хӀун задача цо хьуна хӀоттеш ерг? Цо хьуна хӀоттеш ерг ю интересы, цель, национальные турецкие интересы. Со мостагӀий лохуш вац, я Турцица мостагӀалла дезаш вац. Ну, сан интерес сан ма юй. ТӀаккха со, ас турецкий национальный интерес ас поддержать ца йича, со уничтожить ван ма гӀерта. Хьо санна нохчий вац со. Просто со турецкий интерес еш вац, я американский еш вац со. Со гӀо доьхуш ву Американе, кху дуьнен чохь цхьа пачхьалкх ю вайн, Америки, Англи ю вайн гӀо дан йиш йолуш. Дан дезачу хенахь цара ца дина вайна гӀо. Иза ду вай ала. Ну, тахана жизнь дӀа ма ца яьлла, вай къам оккупация ду, вай къам ловзеш ду, туркхош ловзеш, гӀазкхаш ловзеш, кхечара ловзеш, шайн ма-тов ловзадан гӀерташ, талибаш ловзеш, пакистанцаш ловзеш, Ӏаш ма ду вай. Мы же должны как-то к какому-то нашему чеченскому прийти. Вот я хочу, цу тӀе гал ца вала гӀерта-кх со. Вот я хочу так. А мне говорят, хьуна мехкан неӀалт кхайкхийр ду. Хьуна хӀун яхьа, хьо гӀаьскхашна тӀе болх беш ву. Хьо хӀун яхьа динарг ву, хьо мин яхьа динарг ву. Я не согласен, бакъдерг дийцича. Юха валар я не согласен. ХӀара оццул кӀур буй, хӀара оццул кху юкъа зӀоллаг дуй, сайн хӀара гича, хӀара картина гича. Бакъдерг дийцича, хӀинца сайн хууш дерг хиънехьара, я б сто раз подумал бы. Тахана Закаевн поддержка я, кхечарна поддержка я, вуьш лелада, важа лелада. Ну, тӀаккха сайн къоман гӀо ца дича, ца волу со аьлла, со Москвара хьавогӀуш дуьйна да, хӀинца делахь Украинаца тӀом баьлла Россия. Кхин суна Россино кечбеш болу кийчамаш гуш ма барий. Ас внимательно следить до за разными вещами. ТӀаккха суна гура Россия Американий, Англиний луьйш яра. Урок ненависти хуьлуш яра хӀора вузехь, силовой вузехь Россия. ТӀаккха иза ас тидам бо, вукху хӀуманна тидам бо, гуш ма дуй суна хӀумаш, церан националист чу дуьйцу а хьожуш со, вукхара хӀун дуьйцу а хьожуш, интернет ю, и пресса а юьйш ас, кхин а дуьйш. А Украине тӀом болабелча, Путин пошёл далеко. И суна хаьа, Украина цо хьаяккха, вариант, вероятность ма ю. Цо и хьаяккха, и Украина, Путин шозза чӀагӀлур ву. Потому что реально украинца дика тӀемало бу гӀаскхашка хьаьжча. Дика тӀемало бу. ТӀаккха европейский пачхьалкх ю, кхин а ду, важа ду, ну, усиление хуьлу-кх цунах. А Беларусь тӀе кхийда цига масийтта миллион, бархӀ, исс, 10 миллион, 40 миллион гӀаскхий бу, украинцаш бу. ТӀаккха шаьш 70 миллион бу гӀаскхий, 70 миллион, 90 миллион где-то герга бу. Царна юкъера цхьа 30 миллионна бусалба нахий, кхин къоман нахий дӀа а сабо гӀаскхий, ну, 40 миллион, 50 миллион балахь кхин бац. Цу Украинел бу, хӀинца болу ас тӀаккха шозза чӀагӀло-кх, даже алсам. А тӀаккха Европе агентура ю, КГБ надо признать, вай хӀуъа багӀарха, цу КГБ просто так кхуьйсуш ма вац и, шайн заставка тӀе КГБ хӀоттаелла ца баьхьаш лелаш. КГБ уггар боьхий, уггар мощный система ю. Цуьнан боьхалла, цуьнан беспринципность ю, цхьа а правила яц цуьнан. Цхьа хӀума дац церан святой. Любой хӀума хьадо цара. Шайна юкъа а до, шайн мостагӀчунна а до. И они дальше расширялись. Я подумал, а, делахь, Украина хӀинца метта а яьлла, вай хӀума хийцалуш ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Кхунах цхьа йист ер ю, цхьа хӀума хир ду аьлла. Сабар делаш. Я подумал, да, ара а ваьлла, я смогу что-то сделать полезное России дуьхьал, открыто. Цхьа тоба дӀа а кхетана, вай кху арахь нах бу, вай кху арахь правительствош ю, тӀаккха правительство, суна парламент ю главный наг. Есть президент, вице-президент, потом идёт председатель парламента. Председатель парламента у нас Сараляпов был. Сараляпов каро вуйла вац Сараляпов. Президент вице-президентом воцуш ву, майан дӀабойла уьш. Докс шайн Ӏедал цхьаьнниг дӀаделларий. Хотя бы шен, шайн долу хӀума дуй, цунах цхьа хир дара. Сараляпов воцуш ву. Потом я выясняю, там, объясняют мне, Хусейн кхийта суна, луьйгӀаш. Вот я юха дуьйцу-кх аса, дийца а дийцина аса. Дуккха хӀума дуккхуза дуй. Что я подумал, что я смогу помочь своему народу. Цхьамма дан ма деза, вайн тӀехь лелаш дерг. Инзаре ирча сурт ма дан, хӀинца лагӀделла-кх, кхерабеллачарна адам меттам ца деана. ХӀинца а де а дуьй, шадерг до, но иштта хьалха санна массо а и Игорь Хвостиков вай махкара дӀаваханчул тӀаьхьа. И нах байъан, и ситуация хийцаеллачул тӀаьхьа. ЛагӀделла-кх и нах байъаш. И Игорь Хвостиков вара-кх. Но цу чохь болх беш бу и сотрудник ФСБ, чеченской национальности, ингушской национальности, дагестанской национальности, уьш болуш ма буй, русской национальности, уьш болуш ма буй вай цӀахь хӀинца болх беш. Уьш ма буй уьш, и организовывать, и провокацияш, и вербовкаш, и шадерг лелийна. Нах бойуш берш ма Кадыровара бу. Полк второй, а полк Кадырова, хӀун а динарг бохуш. Уьш болуш бу. ХӀинца Украинехь тӀом баьлла, дальше, дальше самсабелла, эшийр бу, зачисткаш йийр ю. Посмотрим. Ладно, дуьйцаш. Гена волий дӀавуьйцу. Так, друзья, дуьйна, доттагӀий, комментарий шу йиш шу. Аслан, расскажи, как ты считаешь, примерно каким была бы наша страна в плане экономики, развития и богатства? Ведь есть среди нас те, кто думает, что мы будем жить бедно и хуже, чем сейчас. Не будем мы жить хуже. Вай чӀогӀа дика дехар ду шуна, Жумлайл. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, леди йовер вац суна. ДӀа ма ваьккха аша, бой, хӀун боху? Чё я сделал для чеченского народа, боху шу цхьаъ. Ас деш дерг дита, ахьа хӀун дина дийца цу ле? Хьо цхьаъ дан дийш, хьо вац, хьо со санна нохчий вац со. Ахьа хӀун дина дийца? Позиции жёстких лиц, бо как-то так. Некоторые заигрывают. Да, я окхаьрца хила веза, я окхаьрца хила веза. Здесь не может быть окхаьрца волуш, цӀа а вуьйш, хьа а вогӀуш. Хьайн гӀуллакх деш, гергарлонаш леладеш, кхин а деш. Так не бывает. Так. Завтра США проголосуют за ленд-лиз для Украины. Гарри Табах вац, и цо бохург чӀогӀа нийса хила мегаш ду шуна. Мне кажется, всё равно Байден и цара дац, и Украина сливать еш яри теша. Военныйчарна, кхечарна ца лаьара, а вот администрация, сливала ли она эту Украину? Ва, церан юкъе гӀоьрта, и кега да ца лаьа суна, тут не разберёшься, кхуза долларг дуй, валла, инзаре хӀумаш ду кхуза дохкуш. Так, Кремль разбогател на халяву, а тот, кто разбогател на халяву, пожелайте ему самого наилучшего и не беспокойтесь. Универсум разберётся, это происходит с Кремлем. Моему удивлению не бывает предела, когда русские обвиняют кого-то в фашизме. Может, это. Да, не говори. Так. Так. Аслан, благодаря тебе есть большой сдвиг. Ты многим открыл глаза. Как ты появился, многие неизвестно откуда повылазили, правительство зашевелилось. Хеш хилш йоцуш хила йолу. Или я не знала про них. Да, да, мула. Накопительная система. Ма ю вай ешшаг. Главное, вай кхета дезарг хӀун ду, вай Ӏехадарий, вай пачхьалкх хиларий ду-кх. Основное и направление. Цунах вай кхетий, вай Ӏеха дийр дац, вай ловза дийр дац. Вай Ӏеха ма дайта, ловза ма дайта. ТӀаккха ас деш хӀума дац, вай шадерш ма дуй, кху чу объединиться дой, вай цхьана агӀо направленица ойла еш хилча, тахана аш луш долу хьекъалца дуккха а сайн пайда оьцу ас. Тахана цхьацца комментарий олу, информация кхуссу, кхин кхуссу. ТӀаккха соьгара шун пайда баьлча, доккха гӀуллакх ду. Иштта ма дуй гражданское общество. ТӀаккха вай тахана хийла да дӀасаца, вайн цхьаъ ле волавелча, цхьаъ йийца волавелча, юха волу, задуматься до. Форум «Свободной России» хилларг-м тоьар дара. Форум «Свободная Россия». Мел чӀогӀа результаташ еш хьайогӀуш, иштта дӀаелла, всё. Пшик. ХӀинца бан бу шайн цхьа канал вести еш там, да, ну, хьалха то, что они планировали, шаьвиг объединиться дин, къаьда. Пшик хила цунах. Йийр ю вай пшик, вайн дуьхьал мел верг вуй цунах. Суна нийса хета боху я. ЧӀогӀа дика олу, ну, наггахь шен цхьа на волне ма ву и. Иштта молодец ву Табах, къамел дац цу тӀехь. Аслан, не зацикливайся на этих манкуртах, предатель в своё время. Их туши украсят виселицу в Гааге. Табах трампист ву, но он очень адекватный чел, да. Аслан, иза ваха цига хьал. ГӀаскхашна чӀогӀа ницкъ бина нохчаш, бохура цо. Аслан, иза ваха цига хьал. ГӀаскхашна чӀогӀа ницкъ бина нохчаш, бохура цо. А? Хийтар сан. Так. Я двуличный, обратил на него внимание из-за так. Так, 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 абрек, тухуш ма ву хьо. Флагмана лучше было отправить по адресу, чем на дно бар. Флагмана лучше было отправить по адресу, чем на дно моря, бар Табас. Аслан, я такого же мнения, брат, бин тӀом бу и. Барт бин тӀом бу и. Вот аса Табас бохург мел нийса ма хета со. Со всех сторон самый современный гаубица САУ ю чу тухуш Украине, да, мула. Гилберт Бернс, Аслан, ты можешь спокойно, без напряжения вести передачу, никого не ругая? Могу, конечно, почему нет? Вайн хӀунда яц вай спецслужбаш, вай къоман болх беш, вай мохк дуьхьа, наоборот. Вала ца суна, Фрей, вай хӀунда яц? Хилча баа мере. Хилча баа мере. Вежарий, йижарий, вайна цхьа сахьт кхин а марха даста дисна. Вай оха тӀе дӀаерзийра вай стрим. Кийча баш бан беза, хьеший баккха а беза. ДӀаерзийра вай тӀаьхьа таханлера стрим. Аслан, поддержку Палестины аьлла, утка пустить йинахьара, нах арабаьхча хӀун дара те, а там разрулим на месте. Да, тӀаккха вай уьш санна беш хир бу-кх, аьш боьттинарш хир ду-кх вай. Харцо йийцинарш хир ду-кх вай. Мегар ду тӀаккха, доттагӀий, суьйгара Аслан Дела реза хуьлда, массарна а хуьлда, леди, хьуна а хуьлда, массарна а хуьлда вайн Дела, Дела реза. Суьйгара вас хилла, цхьа ву суьйга язъеш, цхьаьна иза дов ца деш, дӀайовр яра яра. Валла, дӀаяхьа ма хьожу со, цхьаьна иза дов ца деш. Амма вас еш ас аьллехь, шу гӀаскхаш даций, шу шайн гӀаскхаш мостагӀий шу дац, гӀаскхашна тӀе йиттина шу шайн къоман дуьхьал даций, гӀаскхаш шайн къоман бизнесаш даций. Муьлхха а соьгара хӀун а даьлла, суна къинтӀера довлаш. Со цхьанна сагана вас ян гӀерташ вац шуна. Со хьанна а, со харц, со нийса вала а, юхавала а кийча ву шуна. Просто шу гӀаскхаш дац, а вуьш дӀавига, гӀаскхаш вига, тӀаккха шайн ден дукъан дин гӀойрах шу. ГӀаскхий мел вига. Мегар ду, Дела реза хуьлда шуна массарна, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла массеран. Марнаш даста къаба могушалла лойла вайна. Аслан, ещё минут 15 боху соьга Урес. 15 минут я. ХӀинца уже Ӏадика ма йина вай массеран, Аслан поддержку вести, Аслан Дела. Та Аслан, бех ма билла суна, со керла ву хьуна каналехь. Хьан контент шор мел ло юха дийца дезар ду хьуна. Хьан тӀаьхьара хӀотта веза ца хаьа суна, хӀун хьехам бийр бара ахь. Валлахь, суна, Шариф, хьо хьан тӀаьхьа хӀотта веза ма ца хаьа суна. Вай Дудаевн некъ буй, и бу-кх ас хьалаьцнарг. Дудаевс бохург ду-кх суна мегаш дерг. Дудаевн некъ бу, Конституци, 92-й год ю. И шадерг цуьнца доьзна ду. И вийначул тӀаьхьа вай шадерг галаделира-кх. Шадерг просто уже борз юй, стая борз йоцу санна, стая санна. Но Дуда ву бохуш поддерживать вийр просто Ӏайха хьайн хӀума латтаден, Шериф. Суна хьо а царна тӀехь хӀотта, а кхарна тӀехь хӀотта, суна ца хаьа хьуна. Со тӀехь хӀоьттинарш, тӀехь хӀутта моьттинчарех Ӏада а вина цецваьлла, сайна хилларг хиллачунах цецваьлла Ӏаш ву. Так, мегар ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, вежарий, йижарий. Буьйса декъала йойла, марнаш дастакхаба могушалла лойла. 21 дар бац суна, йоккханца и саной, марнаш къобалда. Ӏадика йойла.